เล็ดมันบ่มีมุนมีมองมัวหนึ่งในพระทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัวราคีบ่พันผัวสุวคนทากำจรองค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาครโปรดหมู่ประชากรมาละโอคากันดานชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยภัยพร้อมเบญจพิทาจักรสุจรัตน์วิมลใสเห็นเหตุที่ไกลไกลก็เจนจบพระจักรจริงกำจัดถ่ายไปแล้วพูดญี่ปุ่นต้องทำรังขาว่าตอนที่จะทำก๋วยเตี๋ยวเนาะถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอผ้าสองสามเณรหนึ่งจ้าผ้าสองสามเณรหนึ่งแล้วก็ขนมชั้นเปิดก็โอนก็หาเดียวแล้วเดี๋ยวท่านจะสั่งก็ขบวนท่านจะทำปกติท่านอยู่แล้วไม่ได้ที่อันนี้เอาไปสักป้าหรือปลาเกี๊ยวที่ทำน้องสุดหล่อหล่อมาเลยนะรีบวิ่งเลยว่าใครสุดหล่อมาสุดหล่อมาวิ่งคู่เลยอยากขยับมานิดนึงดูน้ำอยู่โอเคค่ะอย่าลืมขนมมี7 อย่างต้องกินให้ครบนะฝากถ่ายรูปเป็นถ่ายวิดีโอเลยตอนนั้นนะวิดีโอครับวิดีโอสักทีพี่เอามา2 อันนี้เราตั้งชื่อให้แล้วนะว่าขนมยาอาหารเย็นนะคะเขาก็เสิร์ฟเย็นตาโฟค่ะเข้ากับบรรยากาศขออนุญาตกล้องนี้ด้วยครับวันนี้มีอะไรบ้างครับผมนี่มีอะไรนะคะแผนกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำอะไรประมาณนี้นะคะครับพี่เวนัสตัวไปขอซื้อบาทก่อนนะลูกชิ้นนะคะถ่ายวิดีโอครับนะแอ๊กอ้าวลูกชิ้นวิดีโอฮะปีนี้เป็นไงครับคนเยอะไหมครับปีนี้คนเยอะได้น้องๆศึกษามาร่วมด้วยอนุโมทนาสาธุนะคะแต่ยังไงขอให้มาทุกปีนะครับขอบคุณครับของคุณพินน่ะมี2,000อันนี้ปัจจัยอันนี้รู้ปัจจัยขนมมีอะไรบ้างครับ อันนี้มาดูอันนี้ลูกอธิบายกล้องหน่อยครับอันนี้ถ้ากินของรวมมิตรโอ้โหอันนี้
วุ้นกรอบน้ำมะตูม ครับ อันนี้วุ้นกรอบชาเขียว อันนี้วุ้นกรอบน้ำแดง ครับ อันนี้อารัวจิ๋วโบราณ โอ้หาทานยาก ขนมบัวหิมะไส้ชาเขียว ถั่วแปบหม้อแกง โอเค ขนมชั้นที่จะเป็นขนมเธอ ครับ โอเคไหมคะ โอเคครับ นี่เจ้าของขนมนะครับชื่ออะไรนะครับคนทำเนี่ย พี่เรารู้จักกันนี่ ไม่ก็บอกนี่ออกทีวีอยู่ โอ้ยไม่เอานะไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา เดี๋ยวค่อยๆพูดนะ เอาเลยครับนายแอ๊กนางฟ้านี่มาจากอะไรครับ ขนมนางฟ้าก็ใส่อันเนี้ยใคร นางฟ้าในที่หมายถึงว่า พี่ ฝนก็ทำด้วยใจ ใส่ถวายพระ ทำด้วยใจจริงๆเขาเป็นนางฟ้านางฟ้าหน้าวัดค่ะใช่หรือเปล่าคะ พระวัด ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้ากับนางฟ้าหน่อยโอ้โหเห็นปะดูนางฟ้าของ มี เรา คน ไ เรียกแต่นางมาลายไม่มีใครเขาเรียกนางฟ้ากันเล ว้ ย ถ้า ไม่ วัน ได้ นี้เราเป็นขนมนางฟ้าแล้ว เอานกกินมาวาง รู้จักบารยำเย็นไหมที่เชียงใหม่ ไม่ ร้านอาหาร ไม่ท เก่า หมือน แก่ที่อร่อยที่สุดในเชียงใหม่นะฮะ อ๋อ ได้ครับเนี่ย ฝาก เจ้าของ ฝาก อยู่นี่ ฝากร้านเลยครับฝากร้าน นะฮะนี่วันนี้ทำเย็นตาโฟมาเย็นตาโฟเจมาขาย อากาศเย็นไงคะเราเลยต้องทานเย็นตาโฟ ใช่ จะบอกเลยมันจะ ก็สัมภาษณ์ถึงพิ อ ธี อก กรหน่ นะ อย คะ ช่วยน้องเป็นพิธีกร ไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรบ้างคะแนะนำ รอบนี้เย็นจะไหวนะคะ เย็นตาโฟเย็นตาโฟ เย็นตาโฟมีต้มยำไหมคะ ดี คุณพี่ อ้าวสวัส อะ ดี ไร ค่ะ อะอะไรกันอะ ร้านอยู่ที่ไหนนะคะที่ไหนคะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เฉยๆนะคะ อยู่เฉย เห็น ๆ ไหม นะ โพสต์เข้าไปในกลุ่มแล้วตกลงว่าเป็นนางฟ้ากับโอ้ย ให้เราถูกที่นางมาลายมา สายบุญเดินทางทำบุญอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วจะรู้ว่านางฟ้าเป็นยังไง โอเคครับ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนื่องในโอกาสวันครบรอบไม่ใช่ครบรอบเป็นงานทำบุญออกพรรษาของไทยเรานะคะ วันนี้ที่วัดป่าสันติธรรมได้จัดงานนะคะให้พุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดป่าสันติธรรมก็คือจะมีแต่อาหารเจเท่านั้นนะคะ ก็มาดูบรรยากาศนะคะว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ มีเจทุกอย่างนะคะโอ้นี่นะคะนี่โอเคจะตามไป เดี๋ยววนรอบหนึ่งก่อน นี่ก็คืออาหารคาวต่างๆนะคะ มีทั้งแกง มีทั้งผัด มีทั้งต้ม โอ้โห แล้วก็มีอะไรเนี่ยภาคอีสานแล้วก็มีซุปหน่อไม้ มีน้ำพริกอะไรไม่ทราบได้นะคะต้มตำโอ้โหนะคะเยอะแยะมากมายอะไรอีกซูชิของเราก็มีนะคะญี่ปุ่นก็มาน้องพ่อเดี๋ยวต้องสั่งพระนี่นะคะอาหารที่จะถวายพระแล้วก็ทำบุญตักบาตรกันในวันนี้นะคะแล้วขนมของน้องฝนนะฝน โอเค โอเคจบ คุณเป็นคนจัดผ้าไตรสั่งตรงพิเศษจากเมืองไทยนะฮะก็เลยวันนี้คุณก็ได้เป็นภาพพิธีวันนี้นะฮะเพราะผ้าไตรชุดนี้ทั้ง3ชุดคุณจัดเข้ามาทุกคนพร้อมแล้วกราบพระนะครับกราบพร้อมๆกันเราจะรับศีล5กันก่อนนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมยังพันเตมยังสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณกัมมังนิตติตังปานาติปาตาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาเดนาดานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุเมจัจจาราเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาดาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุระเมรยมัจจาปมัตถานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจาปมาสถานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิเอมานิปัญจสิกขาปดานิสีเรนุสุขติยันติสีเรนุโภคสัมปทาสีเรนุนิพพิญญันติสมาสิลังเวโสดายwhich means the offering of unwanted cloth. Forest cloth is regarded as cloth that has no home. So this is an important occasion, and various people have sponsored this, and also Grum Peter has organised a group as usual, and some of our local people here. So it's a great day for us, and the sun is shining, so it looks like being a very enjoyable time, and I hope you will enjoy it. Be pleased with your time. We have to eat in a minute,
And now that the clocks have changed, we have to be particularly careful because we have to finish by noon. So in a moment we'll go outside for Bindapat. Peter will explain, and we will ask you to line up. And it's a rice Bindapat, so just nice and low. And we will come out in a moment to receive them. So, over to you. ครับสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ออกพรรษานะฮะพวกเรามาร่วมกันคือหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าพิธีออกพรรษานี้เป็นยังไงบ้าง หลายคนก็อาจจะทราบแล้วพวกแก่วัดทั้งหลายก็คงจะทราบดีนะฮะแต่น้องหลายคนก็คงจะไม่ทราบคือเราจะออกพรรษาเสร็จนี้จะมีประเพณีทอดกฐินทอดกฐินกับทอดผ้าป่าต่างกันยังไงทราบไหม นะครับหลายคนคงไม่ทราบว่าทอดผ้าป่ากับทอดกฐินพวกแก่วัดก็คงจะทราบกันแล้วนะคือทอดผ้าป่าเนี่ยเป็นการที่ไม่จำกัดจะทอดเมื่อไหร่ก็ได้นะจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ทอดกฐินนี้มีแค่เพียงเดือนเดียวนะหลังจากออกพรรษานะครับการเขาบอกว่าถ้ามาทำบุญทอดกฐินเนี่ยจะเป็นบุญใหญ่เพราะมีเวลาจำกัดแค่เพียงเดือนเดียวซึ่งจริงๆแล้วโดยความต่างกันก็ไม่ต่างกันนะฮะทอดผ้าป่าทอดกฐินไม่ต่างกันแต่ว่าทอดกฐินก็ถือเป็นบุญใหญ่แต่พูดถึงในสมัยพุทธกาลแล้วเนี่ยทอดกฐินเนี่ยมาจากการที่ว่าหลังจากพระสงฆ์จำพรรษามาครบ3 เดือนแล้วเนี่ยและพร้อมจะธุดงค์ออกไปโปรดญาติโยมในสมัยพุทธกาลนะฮะเพราะพระไม่ได้มีวัดอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุมัติให้พระเนี่ยมาฟอกจีวรต่อจีวรย้อมจีวรให้เสร็จสมบูรณ์พร้อมทั้งเครื่องบริขารทั้งหลายเพื่อจะใช้ในการเดินธุดงค์ไปโปรดญาติโยมต่อไปซึ่งหลังจากนี้แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้เจอไม่มีโอกาสได้จำวัดกันฉะนั้นชุดห่มของพระเนี่ยมีแค่ชุดเดียวนะครับในสมัยพุทธกาลนี้ใจทำอย่างนี้แต่สมัยนี้นะฮะมันเยอะมากแล้วการทอดกฐินก็ไม่ได้มุ่งปัจจัยอยู่ที่ผ้าไตรจีวรเสียแล้วแต่มุ่งปัจจัยอยู่ที่ปัจจัยนะมีการแข่งขันกันว่าวัดไหนทำได้มากกว่ากันซึ่งตรงนี้การเป็นการเพิ่มกิเลสไปในตัวนะครับอันนี้เราค่อยว่ากันแต่ละวัดนะแต่วันนี้คือเราก็มาทอดผ้าป่าเพราะว่าการทอดกฐินเนี่ยวัดที่จะทอดกฐินได้เนี่ยต้องมีพระจำพรรษาอย่างน้อย5 รูปขึ้นไปในช่วงพรรษา3 เดือนนะในช่วงพรรษา3 เดือนนี้ต้องมีพระ5 รูปอยู่จำพรรษาขึ้นไปถึงจะรับกฐินได้ถ้าพระอยู่ไม่ครบ5 รูปเนี่ยรับกฐินไม่ได้แต่ณปัจจุบันนี้มีหลายวัดเหลือเกินมีพระจำพรรษาแค่2 รูป3 รูปพอถึงวันออกพรรษาก็ไปนิมนต์พระจากวัดนู้นวัดนี้มาร่วมเพื่อจะรับกฐินอันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้ไม่ถูกอันนี้ผิดข้อวินัยสงฆ์มากเลยแล้วก็พระก็ไม่ได้อยู่ในศีลด้วยเพราะทำอย่างนั้นเพราะพระคนรักษาศีล227แต่พระเองทำผิดศีลซะเองนะฮะมีหลายวัดมากอย่างหลวงพ่อเนี่ยก็มีพระจำพรรษา5 รูปท่านก็ไม่รับกฐินนะรับแต่ผ้าป่าซึ่งจริงๆแล้วผ้าป่ากับกฐินก็ไม่ได้ต่างกันมากเพียงแต่ว่ากฐินเนี่ยมีแค่เพียงเดือนเดียวนะก็คงจะไม่ได้อธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะก็ So very briefly, what Kun Peter has been explaining is that we, at this time, in the month following the Pansa, we have to spend 3 months during Pansa in one place. And at the end of that, in the month following, the Katika month, what's known as the Katina, or Katina, can be enacted. But for a Katina, we need 5 months for the Pansa, and obviously we're only 2, so we can't have a Katina. The reason for 5 months is that the Katina cloth is offered to the Sangha, and for a quorum for the Sangha, we need 4 monks. And then the Sangha offers that Katina cloth to one deserving monk. So you have to have 4 plus 1 at least. And we have to have the 4 plus 1 for the Pansa. So we very rarely, we have sometimes had 5 or 6 monks here for Pansa, but it's not very often that's happened. So that's why
we're having what's called this Tot Papa, and this Tot Papa can actually happen, as Peter explained, almost any time, whereas the Katin can only happen in the month following the Pansa, it's known as the Katika month. But as we can't have a Katin, so we're having a Tot Papa, which means the offering of forest cloth. So it's a sort of similar but not the same. นะครับรบกวนนิดนึงนะฮะเราเป็นชาวพุทธอย่าเป็นแค่ชื่อพุทธในทะเบียนบ้านนะครับนะฮะช่วยรักษากฎวินัยด้วยพระสงฆ์เสียก็เพราะพวกเรานี่แหละนะก็ต้องตามใจญาติโยมพอตามใจญาติโยมแล้วกฎปฏิบัติของพระก็เลยเสียหมดนะอย่างทุกวันนี้วงการศาสนาก็สั่นสะเทือนเยอะนะครับดังนั้นอยู่ที่เราอุบาสกอุบาสิกาขออย่าเป็นพุทธเฉพาะในบัตรประชาชนนะฮะนะเดี๋ยวเราจะตักบาตรกันนะฮะเรียงแถวจากข้างหลังตรงนี้นะฮะซึ่งพวกพี่ๆก็จะรู้กันให้ทุกคนไปเอาจานแล้วก็รับแต่ข้าวอย่างเดียวนะฮะตักแต่ข้าวกลับเราอยู่หมดแล้วนะฮะนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าข้าวถ้าเกิดมันล้นบาตรเนี่ยเราจะได้กลับคืนมาใช้ต่อได้ที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไปทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคงจากเจ้าชายสุดหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดงทิ้งเธอไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรากิริยาเข็นกายจนหิวโหยร้องรอยสุดเศร้าเมตนาแล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างพระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาลที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันลดลงสายพินที่ดินนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มย่อนลงละเลยและลืมหลงเธอคงสำเนียงเป็นพินไหมและสายพินที่ตั้งขึ้นเธอบิดให้ขึ้นจนมากไปถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดถึงไปในอยากทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก็เชิญเลยนะครับฝั่งนู้นและมีใช่อย่างฝุ่นผงที่ลอยลงลอยไปวันๆหนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับเพื่อนวันที่ปัจจุบันอย่างตื่นรู้พี่ต้าครับพี่ต้าวิดีโอสนุกดีครับเดี๋ยวไปทานครับผม
ล้างชาด้วย แสงทองของ ยังเป็นน้อง ต้องไปทานเลยครับครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะฮะ อร่อยมากเลยค่ะ ตะโกอร่อยมากเลยนะครับนะฮะครับปาจีนะครับเป็นตะโกนะครับเป็นไงครับทานอร่อยไหมนะครับครับ แสงเทียนสุดท้ายที่เขาพาแสงทองของใจเจริญสดใสขนมไม่อร่อยเลยนะครับไม่ต้องทานแล้วครับนะฮะขนมไม่อร่อยเลยครับไม่สวยด้วยขนมไม่สวยด้วย แสงจันทร์ส่องฟ้าถึงอำลาแสงสุดท้าย เขาจีบรอบนึงได้เปลือกข้างหลังด้วยนะครับทานเยอะไม่ดีนะครับเป็นเบาหวานนะครับ แสงดวงปัญญาของเธอสวยกับเราแม่ค้าขนมคนสวยอยู่นู่นฮะงานคนส แส วย งแห่งธรรมเพียงดวงดาวก็ไม่มีสิ้นสุด นะครับ ทานอาหารค่ะ เชิญทานอาหารครับผมทานก่อนเลยเดี๋ยวมาเป็นพิธีกรใหม่นะครับ สู่วันไฟละลายคืนฟ้าชีวิตของคนหนึ่งคนผ่านพ้นจำนวนและยาจะรู้แสงเพลิงสุดท้ายที่เผาผลาญสังขารสิ้นไปแสงทองของใจเจริญสดใสเสียงเพลงสุดท้ายที่เราให้สุดท้ายทาง ทางนี้ก็มีรวมมิตรนะครับรวมมิตรถ้าใครคิดว่าไม่มีมิตรเนี่ยนะฮะมาทานได้จะได้มีมิตร แสงจันทร์ส่องฟ้าชอบมากเลยเอาอันนี้ก็บอกเลิศมาก โบยิมากผู้สามงานเขาไปนักบุญเขาเล่นซอนเลยแบบนี่เขาเลี้ยงซานก็เป็นขาวโบยิมากมานะครับนะครับใครจะสัตนาทำกับหลวงพ่อก็เชิญก่อนได้นะครับตอนนี้จะถามประวัติหลวงพ่อไหมเราถามได้นะน้องอยากจะรู้ว่าหลวงพ่อเป็นมาอย่างไงคุยได้ไหมจริงๆ ให้หลวงพ่อเล่าให้หลวงพ่อเล่าประวัติ Because there are students, they want to know where Lord Paul coming from, who is Lord Paul. So, I don't put it on I heard they thought it was very... What you are waiting to? They didn't believe there was a platform. While you are waiting for the people from the kitchen. I was in Thailand long before any of you. หลวงพ่อไมโครโฟนเพลงคาราฟิน้องอัดได้นะเสียงประเดี๋ยวว่าเปิดได้เลยจ้ะก็จะบรรยายธรรมะ So we have students here today from Warwick University, and we have students from Bristol University. And we have Thai students, and we have Chinese, and we have Taiwanese nun and Korean nun, and we have quite an assortment of people. And I've been involved with Warwick University for over 30 years. And I've been here. This what now is 33 years old. We came here at Wat Nong Pah Pong, 1985. I came here. And before that I was somewhere else in Kenilworth. And that's when I started in, I think, 1980. I can never quite remember
84, 85 at Warwick University, doing many different things. Sometimes speaker around here. I am not responsible for the deficiencies of this place. I don't like these things very much, you know. They always go wrong. In my hands, they nearly always go wrong. That one never works. Oh, it's working in there. If you go in there, at the back, somewhere it works. But not in here. Anyway, I've forgotten where I was now. And before that, many years ago, I was living in Thailand. I went to Thailand in 1971. December 1971. I arrived in Thailand. And brought in Wat Nong Pah Pong. And then one day my also 2515 by Ubon. I went to Ubon. And I stayed in this lady's village. She doesn't remember. But she was only 2. Or 1. Something. 2. So she's forgotten all about it. And I just stayed for a few days, not very long. And then I was at Wat Nong Pah Pong. I went to join Warwickshire. And so that's 1972. So in May 1972, day before the Vassa Puja, I'm going to Vassa, I bought that. And then I came back to England in 1977. People in London invited Rinpoche to England. So I came with him. And we thought we were going to be here in England for just 2 months. And within 2 weeks of our arrival, Rinpoche told me and Ajahn Sumedho, 2 of us who came with him, that he would have to go back, but he wanted us to stay. So instead of 2 months, it was 9.5 years before I got back to Thailand. Now I go every year, sometimes twice a year. So that's it. So this is my 47th Vassa. Huh? Very long. Professor. So we have a professor from Warwick University. We used to come here as a student. We used to be a student. Maybe you should tell them about how you used to change the architect. Yes, I first came to this area, to Stratford-on-Avon, because of Shakespeare. And so I used to, when I was a teenager, I used to travel, hitchhike sometimes, to Stratford. And then when I was 17, I went to train as an actor for 3 years, 3 memorable years. And
When I was 20, I toured America, mostly colleges and universities, not all, but mostly. For the company, our own company. And when I was, the day after my 22nd birthday, I joined the National Theatre Company. So I was with the National Theatre Company. Now they call it the Royal National Theatre. For 3 years. By that time I'd become deeply involved in Buddhist practice, meditation, and I'd done a very painful, very difficult retreat, which was very productive, but not the most comfortable of experiences. And so I decided that the best way of spending my life was as a monk. But in those days it was a bit more difficult than nowadays. There wasn't so much Buddhism here, nor was it very well understood. So I thought I could be a kind of part-time monk and part-time actor. I bought a cottage in Essex, a cottage which later I really got fed up with, but I lived out there. And I thought I'd be sort of kind of self-sufficient and do a bit of work now and then. I could go into London and do, get reasonable money for a short bit of work. So that's what I did 2 years. I got really fed up with it. So then I decided I would go east. And I rang my agent and I said, I'm off for a bit. He said, well, there's not much about it. Give us a ring when you get back. 7 years later. I did. I rang him up. And I said to the telephonist who answered the phone, I said, is he still there? I knew if he was still alive. He came on the line and said, what are you doing? So that's my... And I do speak Thai after a fashion, but I'm very shy about it. And I'm sure all of you speak very good English. So. Anyone here from Ubon, from this side? Why no? I mean students. I don't know why we sound talking. Some years ago, I was invited on Teachers' Day to address students in Ubon Teachers' College. And when I got there were all these young people looking very bored indeed. And they just sat through one long placement in a podium, and they had to sit through another one, and then they got to me. And I looked at them, and the girls were sort of looking at their names. And the teacher, the Ajahn, asked if I would tell them something about some obscure part of Buddhist teaching. So I said, I think there's lots of monks around here who can tell you about Bhavanadhamma. I said, but let's just talk about what I do in England. I'm the monk who goes to prison 3 or 4 times a week. So they all perked up. So that's what I do. I go to prison several times a week. And I've been doing this for 41 years. And I'm currently the Buddhist advisor to HM Prison and Probation Service, which isn't nearly as grand as it sounds. But over the years, when I first started in 1977, I was invited by 3 prisoners
to go and visit the Buddhist prisoners. And it's just a few prisoners who were Buddhists. So I went along, and it was, I was very naive about it all at the time. I thought there were just 3 or 4 prisons in England. I'd heard about Woden Scrubs and Pentonville and Parkhurst on the Isle of Wight, and Holloway Women's Prison. So I just thought that was about it, you see. And those prisons invited me. It was Holloway, Parkhurst and Pentonville that invited me. And then I discovered that there were many prisons. In fact, there were, at that time, something like 145 in this country. And the people I was seeing were being transferred to different prisons. And as they got transferred, they expected me to follow them and visit them in the prison they got moved to. So, very rapidly, I had appointments. They used to give us a little green card as an appointment card, and a whole sheet of these green cards, different prisons all over the place. And it all became a bit much, really. So in 1985, I decided, with the help of 1 or 2 people, to organise a proper Buddhist prison chaplaincy. And we launched it at Maga Puja in 1985. And we called it Ongulimala, the Buddhist prison chaplaincy. And I've been running that ever since. And we have I have a team of about 45 people who go into different prisons. And over the years, the policy in English prisons, English and Welsh prisons, has been to develop a multi-faith chaplaincy. So it's really quite remarkable. It's the only chaplaincy of its kind in the world. This is government policy. This is not a prison or someone doing it here and there like in America. But it's a proper multi-faith chaplaincy. And it works quite well. It has been a long haul, I can tell you, getting to this point. And the credit for this multi-faith chaplaincy goes partly to me, but largely to someone who became a great friend of mine and Luxit and supporter, Lord Avewood, was a very influential person. And it was he that was able to, through his contacts in Parliament, to really shift opinion. And because originally when I first began, it was the chaplaincy in the prisons was in the hands of the Church of England. And that was it. They didn't particularly want to know about anything else. But all that's changed. And so I'm deeply involved in prison chaplaincy. And it looks like it's going to go on till I drop. By and large, it's very well received. And people in prison have obviously different interests in Buddhism. So we do have some people who come into prison who are already Buddhist, and we have some who come in who have acquired Buddhism on a previous sentence. I'm afraid some people come back again and again because it's very, very difficult for some people. It's very, very difficult when they leave prison to be able to survive, because while they've been in prison, they've lost everything. So they have no money, they have no home, they have no job, and in some cases they feel very sensitive about having been in prison, and of course going for a job they have to declare it, and it's very, very difficult, much harder
than people imagine. I've been to one or two events where ex-prisoners have described what they went through when they left prison, and it's obviously can be for many a terrible time. Some are fortunate; they still have their family support. One or two on relatively short sentences may still have their business when they get out, so it's not too difficult to pick up the threads again and survive. But for a lot, it's a very, very difficult process. And of course, while they've been in prison, they've made some contacts, and well, they will feel, some of them I suspect, that they have no alternative but to go back to crime in order to survive. So we do see some people coming back again and again, unfortunately. Some men come along because they are curious, some because they have an interest in meditation, and by and large that's the most important thing, I think, for people who come to the Buddhist groups in prison. When I first began, when I was first asked to go into a prison, I remember I had to think about what I might have to offer, because of course I'd never been in prison. The closest I'd been to it was when I was an actor, and I'd done some work on a presentation which involved me doing some improvisations. This is what actors sometimes do, improvising situations, imagining themselves in case what I did at one stage, imagining myself in a condemned cell. And I worked on that for a while, and it had a big impact on me, and I remembered that. But that's all I had to relate to. But then I thought about, when I was thinking about it, I suppose that people stuck in a small room, locked in a small room for many hours, would find that very difficult to handle. And I reflected that as a monk I'd of course been in small rooms or small huts, small places for many hours by myself with no distractions, but of course with the practice of meditation is there for that purpose. So I presumed that meditation would help people in those sorts of circumstances. And that appears to be the case. And some people make quite extravagant claims about the effect that the Buddhist group has had on them. I mean, I say extravagant because it's probably not quite the right word really, but they will say that it's made a huge impact or saved their lives or something of that nature. And certainly it appears to be the case. I mean, we have seen some very remarkable transformations. But I have to say, and I'm very clear about this, I do not go into the prisons to make people good citizens or something like that. I go into the prisons simply to make Buddhism available and to enable people to practice Buddhism if that's what they would like to do. And clearly Buddhism has a beneficial effect on people's lives. That's what I think most people here would know or would accept. But I don't want to be, I mean, I've been at occasions where people have gone on about, reforming the prisoners, and somehow to me that all seems very pretentious and a bit arrogant, that we want to make people into this kind of stereotype. And I don't want to do that. I want to give people the skill, the ability to make skillful changes, to be truly, to move towards dealing with their suffering and emerging eventually as enlightened people. That's what Buddhism is for. That's what Buddhism is about, and that's what I aim to make available.
อิมานิมะยังพันเตสังฆทานามิสัปปะริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิสักขทานานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเครื่องสังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดแล้วเราไม่เข้าใจอายุวันทุกภาพป่าช่วยแล้วมันเขาเปิดเดี๋ยวภาพป่าเนี่ยภาพป่าเขาเปิดภาพป่างั้นเดี๋ยวถวายภาพป่าต่อไปเลยนะครับถวายเอาเสร็จภาพป่านั่นเกิดถวายภาพป่าต่อไปเลยอิมานิมะยังพันเตบังสุกูจิวราจิวรานิสัปปาริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิบังสุกูราจิวรานิสัปปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายที่ผ้าจีวรนะฮะไม่คุณหรือว่าจะชักผ้าเอามาที่ก่อนได้คุณส่งมาที่ก่อนตั้งได้เหมือนเดิมว่าจะชักผ้าตั้งได้คุณก็ยกถวายได้ผมไม่ยกถวายเลยคุณขอผู้ใจหน้าดีกว่าส่วนของอาจารย์ผู้ประเคนเขาจะสะดวกกว่าดีกว่าผู้หญิงNo, you can. They're going to offer their stuff. Yeah, you can. Let us follow him. Yes. Không đi đến đâu nha, không đi đâu.
Okay, now we just now that you've been so very generous to us today, it's my responsibility to offer you something in return. And as well as chanting the Anumodana, I will give you some Dhamma, something for you to take away, and I hope it will be of some benefit to you, and I hope you will do your best to remember. I always say here, nearly every time, when people take the precepts, and I hope that you won't just leave them here. I'll buy the way. I don't want to feel that you take the precepts here, you receive them, and then you abandon them when you leave. Because the precepts are of great benefit, and they will protect you. So please remember them and take them wherever you go. Now today is, at this time of the year, it's an opportunity to really emphasize our respect for the Sangha. In the prisons many years ago, I was, when I gradually began to sort of worm my way into the establishment of the prison service, I was offered one day a year for Buddhist prisoners to have a sort of holiday and celebration. And it was obvious that I should choose Vassa Puja, and we used to call it Buddha Day. And then a little bit later on, a few years later, one of the people in the chaplaincy hierarchy said to me, "One, that's not much. Perhaps you should have three special days, 3 holidays." So I said, "Thank you very much." And then, of course, I had to choose. And remember that Angulimala, we cover all the schools of Buddhism. So I had to keep in mind also the Mahayana and Vajrayana and so on. So what could be common to all? But it seemed to me to respect the triple gem was the best thing to do. Not just the Buddha, but also the Dhamma and the Sangha. So I decided that that's what we would have. We would have 3 holidays to celebrate the triple gem, the 3 refuges. And it was very easy to choose, of course, Buddha Day, the Vassa Puja, and for the Dhamma, the Samaha Puja, the anniversary of the Buddha's first sermon. That seemed quite obvious, quite logical. The difficulty came with the Sangha, Vassa. And some people often think that Magha Puja is a good day to celebrate the Sangha. But Magha Puja is in February. I couldn't have Sangha, Buddha, Dhamma, because we always refer to Buddha, Dhamma, Sangha. So I thought about it, and I thought, well, the last day of the Pansa, it's a particular occasion for monks. We have to Bhavanadhamma, and so I decided that would be the best day for the Sangha. And so since then,
in the prisons we have had Sangha Day on the last day of Pansa every year. And that's led me to think a little bit further how at the end of Pansa, and indeed the month following, the Katika month, there is so much more sort of emphasis placed on the Sangha, because during the Katika month, as I explained earlier, the katin can be enacted. So it's a time when people generally, Buddhist people generally, are thinking about the Sangha, either twang the katin or twang, like today, dok papa or something like that. And so every year, when I, particularly in the prisons, when I'm talking to the groups, I'm talking about the Sangha at this time. And I explain that there are two kinds of Sangha. There's the conventional Sangha, which is what you're seeing here. Buddhist monks, Buddhist nuns, conventional Sangha. And then there's the Arya Sangha. And the Arya Sangha is the community of those who have attained to one of the 4 degrees of enlightenment. So starting with Sotapanna, Sakatakami, Anagami, Arahant. These are the Aryas. And we refer to them as the Arya Sangha. Now, first of all, the conventional Sangha. Well, originally, when the Buddha caused the Sangha to come about, the Arya Sangha and the conventional Sangha were one, because those very first monks, the Panchavahi, who became the first bhikkhus, they were Aryas when they asked for the going forth and the full admission. But as time has gone on, unfortunately, in the conventional Sangha, the standard has dropped somewhat. So it's not common now to find Buddhist monks who are also Aryas. But the conventional Sangha is of great importance. Over the years, over the 2,600 years since the Buddha's enlightenment, the conventional Sangha has maintained the Buddha's teachings. The Sangha has always in the past, up until this present day, been the leadership and has maintained the Buddha's teachings. I was particularly reminded of this just a few years ago when I went to an event which was to do with hospital chaplaincy. And they invited me to go to this event because they thought I knew something about chaplaincy. And while I was there, I was asked to explain what we do and how I choose people to be Buddhist prison chaplains. And in that explanation, I mentioned the seal, Sinha. I said that I expect all Buddhist prison chaplains, at the very least, to be practicing Sinha properly. And there was an uproar amongst these people. Uproar. These are all Western Buddhists of different schools. And I remember one woman who was a sort of ordained kind of person, going on about there are lots of Buddhists who eat meat and drink alcohol. And possibly that's the case, but that isn't really certainly a good way of practicing the precepts. The 5th precept, as you know, is abstinence from alcohol, and that's very important. Anyway, I carried on for a bit, and then someone asked me what I did if a Buddhist prison chaplain drank alcohol, or if someone drank alcohol but wanted to be a Buddhist prison chaplain. And I said, well, I wouldn't have them. Absolute uproar. And I came away from that quite shocked by what I'd experienced. And I realized how
as Buddhism was spread in the West, largely in the hands of lay teachers, things have been distorted. And when I thought about that, and I thought about how under the care of the Sangha, Buddhist teaching and practice has come down for 2,600 years, then I realized what a tremendous achievement that was, because the teachings have come down to us unaltered and have been maintained properly. So that's a considerable achievement by the conventional Sangha. And of course, the conventional Sangha also offers men and women the opportunity to go forth and practice full time. It's not an easy thing to do, I may say, in case you think it is, but the opportunity is there, the invitation is there to do just that. So, really we should be very grateful to the conventional Sangha and hold it in high respect. Now, coming back then to the Arya Sangha, well, it may seem a little more distant from us when we think about people who have learnt the Buddha's teachings, put them into practice, developed them, and realized them. But that's a tremendous thing too. And it means for us, when we read or hear those stories, that the way is possible for us too. If those people, ordinary people, could practice and achieve enlightenment, then it should be possible for us as well. And we should be inspired by that thought. We don't have to remain caught in our suffering. We don't have to remain victims of our greed and aversion. We could be free of it. We could become perfect beings. Now, a few minutes ago, you asked me about Angulimala of Buddhist prison chaplaincy. Well, when we created the Buddhist prison chaplaincy, we decided to call it Angulimala after one of the Buddha's great disciples. And the Angulimala story is a tremendous inspiration. I tell it as often as I can, and especially to prison personnel. Every so often I have groups of officers in front of me, people like that. It doesn't happen that often, but sometimes it happens. And I always make a point of telling that story, because it's so important. Angulimala, as most of you I hope know, began his life as a very bright young man and a very brilliant student. He was sent to Oxford, the Oxford of India. He was extremely successful. So successful that his fellow students became jealous of him. And they began talking against him. And then they deliberately set out to turn the teacher's mind against him. And eventually they succeeded. And the result of that was that when it came time to graduate, and in those days students had to provide an honorarium before graduation, the teacher asked of him what he must have supposed was an impossible honorarium. He asked of him, he demanded of him, 1,000 right-hand human little fingers. And we suppose the teacher expected this young man to just give up and go home. But he was a student who always did his best to please his teachers. Would that all students were like this. And off he went to try and obtain these 1,000 right-hand human little fingers. And he quickly discovered that people don't like to give up their little fingers. And he had to resort to force and then to murder. And he soon became probably the world's first great serial killer. He became a formidable person. The books say that from time to time bands of men were sent against him, but they always came off worst, and their fingers ended up on his garden, because when he had nowhere to keep them,
he strung them on a string round his neck, and it became a garland of blood-stained fingers. And that's how he got his name, Angulimala. It means finger garland. Now, in the Majjhima Nikaya, it says that one day the Buddha, coming back from his alms round and having finished his meal, went out from Jetavana, the monastery where he was living, and began walking across the fields in the direction of the great forest where Angulimala lived. And various people working in their fields called out to him to warn him. But the Buddha ignored them and kept walking, and eventually entered that forest. And as he entered that forest, Angulimala spotted him. Angulimala that day had round his neck 999 human right-handed fingers. He needed one more, and there it was coming towards him on the body of the Buddha. All he had to do was leap out, murder the Buddha, and he could complete his story. So he grabbed his weapons and dashed out and started to pursue the Buddha as the Buddha was walking quite calmly, quite serenely through that forest. And then a very odd thing happened. Now, Angulimala was extremely powerful and very athletic. But try as he might, he couldn't catch the Buddha. The Buddha was apparently walking quite calmly, quite unhurriedly, and Angulimala was racing as hard as he could, and he couldn't catch him. And eventually he called out to the Buddha, "Stop! Stop, recluse!" And the Buddha turned, and he said to Angulimala, "I have stopped. I have stopped killing and harming. Now it's your turn." And Angulimala was absolutely dumbstruck by this. He was used to people being afraid of him. He was used to people being angry with him, hating him. He was used to people fighting him. But he was not used to anyone standing there, unarmed, unafraid, with no anger, speaking to him in this calm and kindly fashion. And it just completely took the wind out of his sails. And this confrontation ended with Angulimala throwing away his weapons and following the Buddha back to Jetavana. Now, the word of what had happened, of course, didn't get out very quickly. In fact, in the city, the people were clamouring for the king to do something about this dreadful person, Angulimala. And eventually the king rode out with his cavalry, intent on capturing Angulimala and executing him. Now the king was a very pious monarch. He was very devoted to the Buddha. And so as they rode past the gates to Jetavana, he dismounted and came in to pay his respects to the Buddha and to tell him what he was doing. And the Buddha sat there, this magnificent sight. The Buddha sat with a huge company of monks around him in silence. And the Buddha said to him, he said to the king, "What would you say? What would you do, great king, if I were to tell you that amongst this company of monks sat Angulimala?" And the king said, "Well, of course, naturally I would pay my respects and make offerings, but it's utterly impossible that such a terrible person can be here amongst all these wonderful monks of yours." And with that, the Buddha stretched forth his right arm and pointed. "Here, sire, here sits Angulimala." And the books state
that the king's knees knocked, and he quickly remembered he had urgent business elsewhere. But before he left, he went and he spoke to Angulimala, and he came back to the Buddha and he said, it is marvelous. What we have failed to do with weapons and by force, you have achieved with neither weapons nor force. And he left. And he left Angulimala to work out his salvation with the Buddha, which he did. And in time, that person, judged to be a terrible and evil person, became one of the perfect ones. He became one of the Arahants. This is a tremendous story. It teaches us two things, two important lessons. One, the power of a mind which is free from greed, hatred and delusion. When the Buddha faced Angulimala, he had no fear, he had no anger. His mind was pure and clear. It expressed unlimited loving kindness. And the other is that however terrible a person may appear to be, however extreme the circumstances, to a human being, enlightenment is always possible. So we should all take heart, because I imagine none of us here are quite as terrible or done quite the dreadful things that Angulimala did. Coming back then to the Arya Sama, when we read these stories, when we remind ourselves of these examples, then we are inspired. This practice can do great things for us. All we have to do is do it. Is to find the energy, the commitment, to learn these teachings, practice them and realize them. That invitation is open to all. We don't have to suffer. We don't have to be imprisoned by our greed, hatred and delusion. We can be free. Many of you here have been born in Buddhist countries. You have had Buddhism around you ever since you were born. And perhaps because it was so close, you didn't quite realize its value. People like me, we had to find it. We had to go to some trouble to discover it. But however we've come to it, it's there. You've heard the Buddha's teachings. Please use them. They're there for your benefit, for your happiness and freedom. Echitang batitang tumangki pameva Vityo iwa chandu sabaru govena satumate bhavadvandarayu sukiritayu kobhava Avivadana sile sani chamara pachayino Chataro dhamma vadamthi ayuvano sukham Alam Mavatu Sambha Mangalam Rakantu Sambha Devata Sabha Buddhanubhavena Saraswati Bhavantu Te Bhavatu Sabha Mangalam Rakantu Sambha Devata Sabha Dhammanubhavena Saraswati Bhavantu Te Bhavatu Sabha Mangalam Rakantu Sabha Devata Sabha Sangha
ภาวันตุเต I took out that should have you sit meditation for a few minutes. Yeah. But I got a bit carried away. เราจะนั่งสมาธิก่อน Think about let's got plenty of time. You've got the course become about 2 o'clock for students. So you've got plenty of time. นั่งสมาธิสัก10 นาที ให้นั่งอะไรก็นั่งดีๆนะ For meditating. So this is an opportunity for you to be quiet and to be still. So if you can just sit up nicely, just for a few minutes, we won't be very long. I won't keep you many hours or anything like that. So just try to sit up nicely, make both body and mind alert, and be still. Keep your mind still. Keep your mind focused just on the one thing, on your breathing. And I take cow and I take go.
โทษศาสนาอื่นว่าศาสนาอื่นก็จะบุกมาทำลายเราบ้างอะไรบ้างแต่เราชาวพุทธกันเองก็ยังไม่รักษาข้อพุทธเลยนะครับแล้วเราจะโทษอื่นเขาได้ไงนะครับคือจริงๆคนศาสนาอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มาทำลายเราหรอกเขาทำตามประเพณีขนบธรรมเนียมของเขาพอเขาทำเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยก็กลายว่าเขามาบุกรุกแต่เราคนพุทธเองนะไม่เคยด่าตัวเองเลยไม่เคยด่าไม่เคยว่าตัวเองนะครับนะฉะนั้นก่อนที่จะว่าคนอื่นด่าคนอื่นเขาเนี่ยพระเจ้าบอกแล้วว่ามองย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนว่าทำสมบูรณ์ได้อย่างทำถูกต้องแล้วนะถ้าทำถูกต้องและทำสมบูรณ์แล้วเนี่ยอะไรก็เข้ามาไม่ได้นะถ้าจิตเรามั่นคงแล้วอะไรก็มาเปลี่ยนเราไม่ได้แต่ที่เปลี่ยนได้เนี่ยนะครับก็ฝากไปด้วย sorry ตกลงยอดผ้าป่าวันนี้the donation today we are forced together for the robe offering today not only one person but all together and also from Kun Prince from Thailand she offered 2,000 pounds straight here so give to me 2,000 pounds from Kun Prince จากคุณปริ้นนะเมืองไทยส่งตรงมาเลย 2,000 ปอนด์ช่วยแล้วรวมทั้งหมดของเราวันนี้เนี่ย 4,550 กับ1เพนนี1เพนนีแจกกัน4,550 pounds and 1 penny 1 penny coming 4,550 pounds and 1 penny okay and 2,000 pounds stay from Kun Prince I don't know what is her real name พูดกับคุณปิ๊กอะไรถ้าได้แต่คุณปิ๊กก็เลยรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรเจอคุณปิ๊กเนี่ยเคยมากราบหลวงพ่อที่นี่เมื่อ 2 years ago 3 years ago last year นะคุณปิ๊กเข้ามาที่นี่เมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนผมก็จำไม่ได้มาแล้วก็ชอบปฏิปทาหลวงพ่อตั้งแต่นั้นมาก็อุปถัมภ์หลวงพ่อตลอดนะฮะขาดหรืออะไรเขาก็ช่วยมาแต่ว่าเขาอย่างว่าก็เป็นสิ่งที่ผิดนะบางบ้านก็อยากตรงโหรายตรงสูงที่ซอย30ผมไปมาครั้งหนึ่งบริเวณที่ดินก็กว้างขวางมากเขาก็เป็นพวกหม่อมหรือพระนะพระนามสกุลนาทิยาจำนามสกุลยาวๆจำไม่ได้นะฮะอิสลามกุลนาทิยาแต่ว่าข้างหน้าชื่อไม่ได้จำชื่ออะไรเพื่อนคุณปิ๊นนะแล้วเลยก็คุณปิ๊นก็ช่วยมาก็เงินนี้เนี่ยเราจะไปซ่อมกุฏิหลวงพ่อนะเพราะหลวงพ่ออยู่มาตั้ง20 ปีแล้วกุฏิเขาพังแล้วคือก็ประมาณก็คือเงินที่นี่เราไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นแล้วนะฮะไม่ได้ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับก็ถึงว่าก็ประมาณหลวงพ่อแค่5,000 ปอนด์ต้นกุฏิหลวงพ่อก็ไม่ได้4,000ก็ไม่เป็นไรนิดเดียวเองก็ได้ก็ช่วยดูแลกันไปนะพระป่าพระอริยสงฆ์นะ Sorry because this money we don't pay for today is 4,550 pounds because we're going to renovate for หลวงพ่อ accommodation okay becauseหลวงพ่อ been using this house for I think over the 20 years 30 years so we need to renovate for หลวงพ่อ so that's the money that we keep for this one okay. for this projectขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปข้างหน้าไหมไปถ่ายรูปข้างหน้าได้ดิเราจะแจกแผนที่ก่อนก็เป็นแจกแผนที่ถูกต้องจะแจกแผนที่จริงทุกคนบอก Happy Birthday เลย Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthdayกับหลวงพ่อใกล้ๆเลยอย่า
นั่นอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวออกไปประตูไม่เป็นไรหรอกเขียนเข้ามาเดี๋ยวไปคุยกันเลยสุจยมังกเลอปราชิตนังเกสิสิปะวิปุจเยปิเสเกสาภะโพธานังอาคาปะโรปะโมดานิสุนาจังสุนังกะลังสุปะดังสุติดังสุขโนสุโมโหตุจัสหิตัมพระมจาริสุปะราคินังจายกัมมังวาจาภาราเกนัมภาราเกนัมมโรกัมมัมภานิติเดภาราเกนะภาราเกนานิกะวะนะละรังเตภาราเกเนหากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้งเราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหาดังแมงมุมที่วางสายใยกลับติดใยที่ตนสร้างมาเกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไปห่วงแห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมาในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลายเกิดดวงตาเห็นความสัตย์จริงจากความจริงของเมืองแห่งกายตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดินเปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริงจากความจริงของเมืองแห่งกายที่เคลื่อนไหวในลมหายใจที่มีแต่ปัญญาหากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้งเราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหาดังแมงมุมที่วางสายใยกลับติดใยที่ตนสร้างมาเกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไปห่วงแห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมาในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลายเปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริงจากความจริงของเมืองแห่งกายตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดินเปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริงจากความจริงของเมืองแห่งกายที่เคลื่อนไหวในลมหายใจที่มีแต่ปัญ